I awo, Cadochi Kock ku deporte. Miembronan di e tribu Pataxo ku ta indígenonan di nort-este di Brasil tambe ta tin oportunidat pa kore ku e antorcha olímpiko den e distriktonan di Itamaraju, Santa Cruz Cabalia i Porto. Ayer anochi koriendo ku e antorcha olímpiko ta un símbolo di pas i unidat. E miembronan di e tribu Pataxo den un seremonia hasi orashon pa protekshon di e antorcha olímpiko. I nos atletanan di preselekshon ta entrenando ku regularidat pa Carifta di otro aña. No ta tur ora bo ta haña atletanan ta yega training regular pa un kompetensia ku ta tuma lugar otro aña. E hóbennan di preselekshon tantu esnan femenino komo maskulino ta yegando tur training i ku hopi entusiasmo. Preparando kaba fecha woki pa otro aña ku ta e Carifta ta bai ta na Kòrsou. Ya e ta serka ke men nos tin ku trata di bai ku mas tantu atleta ku ta posibel i prepará nan mas mihó ku ta posibel. Bo plan di training ku e grupo aki pa nan keda sigui training kon bo ta motivá nan? No wa mi ta motivá ya ki ta pasa mi ta hasi un style di un tipo di un un beloning ora ku nan ta bayendo bon mi ta mustra nan ku nan ta bayendo bon i weekend manera por ehempel weekend ki mes mi ta bai lama ku nan mi ta bai kaya ku nan ke mi mustra nan ku mi tambe tin interes den nan bo komprende unda ku nan ta bisa wel ma bon ma train bon e siman aki of e luna aki ma train bon mi ta kompensá nos bai lama ku nan hasi algo otro diferente ku nan tambe. Si si un tiki un tiki extra di atletismo mes. Korektamente kada rato ariba e band of training kanti lama ku tur e koe ta stress nan tambe hopi no ke bo tin ku relax nan tambe un rato. E atletanan ku bo ta traha kuné aki ta riba ki disiplina nan lo ta preparando pa kompetí? Bon aktualmente mi tin pa speer ku discus ku ta un muchu moe, mi tin ocho shen i mil sinku tambe un otro muchu moe, mi tin stan ariba ocho shen speer i discus, sei pero e ocho shen ta sigur i mi tin Jeffrey tambe ku mi ta preparando tambe, mi tin Paola ku kier su hoogspringen tambe mi ta preparando p'e. Ke men, mi schedule ta un poko, e ta, e ta basta kompliká hinká den otro. Desde ku bo kuminsá ku nan, bo ta nota e diferensia? Siguramente ku si. Mi ta manera den e mucha hòmbernan ku ariba e distansia, nan ta bayendo hopi mas lihé. I esei ta e intenshon tambe, pasobra mi ke pa nan, un di nan ku ta stan yega bou di dos binti pa mi e aña aki. Ainda promé ku sa pa nashonal, mi ke, eigenlijk pa nashonal fin di otro luna mi ke pa e ta pa un dos binti. E nacional ta mene un prueba pa nan tambe, no? Si, seguramente cu si. Apesar di esey, mas durante aña mi lo duna nan un test, ke men un simpel test entre ami cu nan pa mi por wak si nan ta bayendo dilanti si of no. Mi ta mi ta keda test nan. Bo ta keda test nan? Si, seguramente cu si. Y pa cada test nan mester ta bon prepara pasobra esey ta conta pa nan sigui den e preseleccion. Si, seguramente cu si. Ki ta pasa mi ta avisa nan fe trempan, mi bisa nan ok, bo aki tres luna lo ta bay tin un test unda cu Nos ta bai keda prepará i sòru pa mi ke mi ke wak un e tal tempu. I ora si bo mi wak e tal tempu esei ke mi òf e tal distansia ke mi nos ta bon bezig, nos ta riba e e bon e bon kaminda. Kontentu ku e ta bai sigui muchanan? Siguramente ku si, siguramente ku si. Nan ta bai bon anto? Si, mi mi ta e grupo ku mi tin mi ta kontentu kuné, mi ta sigui traha kuné i si mi tin mas grañanan pa mi sigui traha kuné asin ki siguramente lo lo mi traha ku nan. Nan ta yega na òrdu? Nan ta yega na òrdu, siguramente ku si.